Chungnungin fakin um raw se. Vawitukin Lalpan hun thar min sung kai tir a. Nauhai, hmangai em em hai kha, ieng anga natna nei a nei ni, ieng ang harsatna am a nei tuok, Lalpan vitamin mi pe dingin, vawisunin hi biekin a hin ei hang tlan khawm a. Chutaka ding chun, kei tling lo tak chanchin ṭha hriltu dinga ditsakna kan chang hi, mi tirtu le mi petuhai kuoma lawmthu kan hril a. Ei hang ṭawngṭai lai khan naute pathum ka mitthlan ka hmu a, damnawna takin an zal a. A pa chun a ngen a, nu le pa chun an ngen a. Nau kha hmangai bik an nei chuong naw a, hmangai naw bik an nei chuong naw a. A pa lungrila chun, a pa kha ram thleng hang ni sien la. A pa lungrila chun, a khawin thi sien la, a khawin dam sien ti kha Lalpan khawisan a pek angin kan hmu a. Chulai chun, pa chun, a piengken ṭha naw taka hmangai taka ti thei khawm an chuong naw. A piengken ṭha deuhai hmangai taka ti ding khawm an chuong naw. An rengin a hmangai leiin, a hmangaihai ta ding chun, an damna ding an phawt chun khaw Tuibuma thing at khawm ni sien la chu put dawk el ka ti. Lalpan ropuina chang raw se. Ei renga dam a nuom leiin Lalpan, vawisunin nau damnawhai mi enin, ei dam theina dingin, van ropui rangkachak ram hmaksan a, hnuoi hmun thlaw taka hringnun maicham a hung inhlantu Pathien ta dinga ei ṭhang theina ding chun, hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu ti hi Lalpan mal mi sawm pek raw se. Vawisunin Lalpa kuoma kir nawk ei tiu. Chulai khalai chun i lo inhmang ta, i thaw dan le i um dan ti chu kan hril chuong naw. Ana chu Lalpa kuoma kir ei tiu ti hi Lalpan vawituka ei thu dingin a mi hmu tir niin ka hriet a nih. Ei sermon ding chun chuong naw. Ana ti chu hmaruoi ding a nih. Lalpa kuoma kir ei tiu khai. Kan hmangna tiu ma mi zawngna chu rinum tinreng hung tuor a, ka thlarau sandam dingin. La siem chu neu tiangin, vawisunin, ei inhmangna khawm ei hriet naw thei, kirsan ding khawm ei hriet naw thei, thaw dan ding khawm ei hriet naw khawm a ni pal thei a nih. Amiruokchu vawisunin kir dingin Lalpan a mi ko a nih. Nikum hmasak lai khan Hmunphi ke kan inhnik lai khan, kan veng nupui Hmunphi an kek a, a tam deu khawm ni ding a na, a Hmunphi rate laka hung ṭha ta hringin an zawr a, a chawl a, thawtuhai lem chun 35 velin an zawr phak a. An thaw nasa khawp el a, tar ruol nasa takin an puo a, hieng ei pihai ang tawk hi, Pi Kimtehai ang tawk, tar ruol hi, an thei tawk tawkin mani tum tawk van sem a ti angin, ser 10 an lo kek khawm a, 150 dam an lo hlaw ta lei khan an pu tawn tawn, an pu tawn tawn a. Ni khat chu nupui pakhat an fe, a Hmunphi lo tam deu ta leiin an pu nasa ta lo a, a upa lem nun a puon bil a lo intlang hmang a. Buoithlak e. An hang put khawm a, an phur ding hang sie khawm a, hang khit an tum khan a puon bil a um ta naw. A chunga a ruolnu kuoma, "Ruol, ka puon bil mi la zu zawng pek rawh." Buoithlak e. Vawisunin ei inhmangna khaw khaw lam a na ti ei hriet naw. Ana chu Lal min mawi ni dan ding ang ni lo. Ei intuom mawina Lalpan silfen a mi pek ei nei ta si naw chun saruok ei nih. Chuleiin chun unauhai, puon bil inthlak hmang chu mawi kher naw ni. Ama le ama khawm mawi an ti naw. Boruok chau khawm an zak a, an thungal chun ta. "Ruolnu, ka puon bil mi la zu zawng pek rawh." A ruolnun a fena lam a hriet chuong naw leiin khaw chen zawng ka ti le, ang zawng khawm chun a hmu chuong naw a, ang ko khek a, "Nang hung ma ma la hung zawng rawh. An hung zawng reng reng rawh. Mi thaw ding a ni naw, mi thaw pek ding a ni naw. Inzak um le sien la khawm, eini thaw ding a ni, eini zawng suok ding a nih. Kan hmangna tiu ma mi zawngna chu rinum tinreng a hung tuor a nih. Ama hmana rinum tinreng a hung tuor a nih. Vawisunin Lalpa kuoma kir nawk ei tiu khai. Ieng am a na ei lo inthla dan a le, ieng am a na ei chin ta naw na, ieng am a na Lalpan ei chunga lungawi nawna a nei. Ei ṭhang hma ei siel nei am a nih? Annawleh mani ta dingin ei hring ta am a nih? Malsawmna, van Pathien malsawmna ei dawng thei ta dan. Ei ṭawngṭai a, Lalpa mi ṭhangpui rei ta. Ei ṭawngṭaina dawna um ta dal hi iem a na? Inthlak hmang ei nei ning a tih. Chuleiin chun ei puon bil inthlak hmang zawng dingin fe ei tiu. Hung ro, Lalpa kuoma kir ei tiu ei ang ti a ni chu. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ta. Pathien thu tenin ngaithlak hang tum ei tih. Ṭawngṭaina lang nei ka tih. Lalpa, thlaler khan mipui tam tak an hung khawtlan khawm a. Aw, zirtirhai an lungngai a, an beidawng a. Chuong ang el chun Lalpa, vawizan hin kei khawm hril ngaina hril lovin, khaw tieng tak am hril lang ti hi ka buoi len ka hriet. Nangin Lalpa, vawisun ni hin mipui fim ṭama hung tlan khawmhai kuoma hin thu hril la. Aw, nangnin fak ding ti ro. Hienghai po po fak dingin tu li zan hi man khawm indai naw ni. Hei ha. Hallelujah. Aw, thu ka hril che ni Lalpa. Amen. Kuom an ri ringawt chun Lalpa dai naw ding an ti ka hriet a. Zun hi zan hi man khawm indai naw ni. Naupang pei chawi malsawmtu ka Lalpa. Mal mi sawm pek dingin ka ngen che ni. Kei ni lovin nangin i thu hril la. Vawisun hin kan nina le kan um dan indik tak kan hmu suok a. Kan dam lai ve ta dinga Lalpa, nangma sin thaw chu ṭha kan ni theina dingin khawtlanga thu hril la ka ti a. Kohrana thu hril la. In tin pa kuoma thu hril bawk la. Remna nei nawhai inremna an nei theina dingin. Thlamuongna hmu nawhai thlamuongna an hmu theina dingin. Kan bei tawi tlawmte hi mi sukpung pek dingin ka ngen che. Isu nunnem, nang hung ṭawng ri hril tluk bawi um naw. Lawmthu ka hril che ni Lalpa. Vawisun hin ka ngai che. Ieng angin khek rak lang khawm Lalpa, ṭangkai naw ni, i hril si naw chun. Kan ram a sie zo a nih Lalpa, kan ram a sie zo a nih. A sienna lai tung ding dingin Lalpa, vawizan hin, vawisun hin ṭhalaihai tung ding thar la, kohran upahai siem thar la, nupuihai siem thar ro. Ṭha intihai po nam thlu la, fel intihai po pei hawn la, hre intihai po de hawn ro. Hrietna nei naw le, mi mawl le, var naw le, hnam chawphai kuoma inlar la. Inremna tlung theina ding le chanchin ṭha leia Lalpa, malsawmna kan dong theina dingin, vawisun hin i thu malsawm dingin, Sandamtu ropui Lal Isu hmingin ka ngen che. Amen. Kan venga Rammawi, Pu Rema naunu ruol phak rak lo a um a. Christmas an hmang an sunzawm a. Inhawi an ti khawp el a, unau ICI hai kha. Lalveng tieng a hung thaw a, chinin kan veng tieng. Rammawi, in Christmas hi chun hawi le maw? U Beka hril ngaina um naw. An hawi ta lo. A i siu siu kan hriet ta le. Khang ang deu kha khawvela hin thil um thei a nih. Ei ngaituo ta lo tina amanih, ei hlimpui ta lo tina amanih, ei buoipui ta lo lei hin Isu hriet lo thil hi um thei a na. Chuong ang chun vawisun khawm hin a mipui ei fe khawm lei la lam ni lo. A mipui ei tam a, Tinsung tieng dam, Pherzawl tieng dam, Taithu tieng dam, Damdiai dam ei tlan khawm lei la hlim ni lovin, min hlimtirtu tienga khan malsawmna dong tlak a, ama chawimawi dingin ei inditsak a. Vawituk khan sung inkhawm kan neina a, ei chunga hin Lalpa lawm a ni phawt chun, mi peng a ta, chu rama chun mi ṭhuoi a ta, mi peng a ta, bawng ne ne le khuoizu lung ram chu ti kha kan hril a. Ṭha kan ti khawp el a. Vawituk a hung khawmhai khawm hin malsawmna ei dit a, ei ṭawngṭai a. Hriselna khawm ei dit a, ei ṭawngṭai hlak. Pathien ei zawng a, ei biek hlak. Ana chu ei hmu thei naw hi ieng lei? Ei hlawsam, ei hlawsam hi ieng lei am a na? Ei chunga Lalpa lawm naw a nih. A lawm pha pha chun mi ṭhuoi a ta, mi peng a ta, khuoizu le nena tui lung ram chu mi pek ding a nih. Vawisun hin aw, Lalpa ka chunga lawm a chu ka ti der nawh. Ana chu ka poimaw hretu hin a hriet le a nih. Zani laia ka hril ta ang khan, sa ka ṭul chun sa mi pek el a nih. A min ko tir a, chang a min sam tir a. Lalpan sa hung tir a kha zan khata ka zuk hril chang 42 a awk ding. Lalpan min ko tir dam a 40 chuong deiin hung khit an sawn naw. Saruolpui min ko tir dam kha fun ruk a ni kha te. Rapthlak deu a nih. Ana ṭam khawm hi, chak zawng, du zawng khawm hi ei chak cham Lalpan a phal nawh. Lalpa ei chunga lawm a ni chun, mi peng a ta, maw? Min hlawtir a ta, ne le tui le khuoizu luong ram chu ei chunga lawm naw lei a nih ti hi ei chieng ding a nih. Ei chunga a lawm a nih ei ti a, nei futin ei ngai a, hre futin ei ngai a, ka chunga Lalpa lawm chien ti hi eini lawm ngaia ei ngai khawm kha thil um thei a nih. Kan venga nupui pakhatin zan khata ka hril kha, in dit dit ni ro-in ta dingin thaw in um pei a ti ta, ka ṭawngṭai a, ka dit dit ka nia, voi khat khawm ka la hlawtling naw ti chu. Iengtin am i ṭawngṭai le? Mi an rangva in an nei a, rangva in ei dit ve a, ni hlak a ei hlawsam a. Mi nau lekha thiem an nei a, nau lekha thiem ka ni hlak chun ka hlawsam a. A nau lekha thiem an nei ding chun, a nau kha lekha thiem dingin an chuktir a ngai a ni naw. A lam a hraw suol reng reng a nih. Eini a bi pek el ding ni sien la, eini po po khawvelin mi keng a ti. Khawvelin keng naw ni. Mi thaw pek pei sien la ti chu ni tlat a nih. Chuleiin vawisun hin Lalpa ei chunga lawm a ni phawt chun mi peng a ta, mi ṭhuoi a ta, chu rama chun bawngnene le khuoizu luong ram ti hi nakie ta ding ni lovin, ei dam lai ni ngei hin ei poimaw po po a mi pekna ram a nih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ei chunga Lalpa lawm dingin Lalpa kuoma kir ei tiu ti kha ka la bel sa a nih. Pathien thu te mi nei ngaithlak tum ei tih. Vawituk chu thu dang deu chu dang hril tang ei tih. A kha tieng ngawt kha hang nawr khan a, ana chu a dang deu chu ei ta, ana chu a kha tieng khawm khan a hung kur el thei a nih. Lalpan rem mi tipui ni chun. Isai bung 65 nin ka hriet. Lalpa ta dinga sin thaw tuhai hi a thlawnin an inrim ngai naw ti hi ei thupui ang ni sien la, a thlawnin inrim naw ni hai ti hi. I dam sung ngei khawmin tuta ei la zuk sak ang khan Lalpa ta dinga sin thaw tuhai chu an thlawn ngai naw ni, an hlawsam ngai naw ni ti kha ei thupui ang ni sien. Hang siem ka tih, Isai 65, chang 23-a khan hang siem chawr ei tih. Pathien thu te mi nei ngaithlak ei tih. A thlawnin sin inrim naw ni hai a, vangduoina el dingin nau nei bawk naw ni hai. Lalpa malsawmna changtuhai an ni si a, an nauhai chun kuoma um zing an tih. Chun hieng hung ning a ta, annin an mi ko hma khawmin dawn ka ta, thu an la hril lai zing khawmin ka nai inthleng ka tih. Lalpan ropuina chang raw se. A ropui ve. Chu thu neka thu thlamuong um khaw lam a um a, ti dingin a um a nih. Hieng hung ning a ta, annin an mi ko hma khawmin dawn ka ta. Chu Lalpa ta dinga inpe, an chunga Lalpa lawmtuhai chu an ko hma khawmin lo dawn a ta. An la hril lai zing khawmin ka nai inthleng a tih. Aw, vai thlamuong thlak lawm lawm te aw. A thlawnin sin inrim naw ni hai a, vangduoina el dingin nau nei bawk naw ni hai. Lalpa malsawmna changtuhai an ni si a. Lalpan mal mi sawm nawn pek raw se. Ringtuhai a thlawnin inrim ngai naw mei ni. Ei thaw ram ei ni thaw taluo ei tina ram dam, mi neka thaw ei tina ram dam hai khawm hi um thei a nih. Ana chu a thlawnin inrim naw mei ni ti hi ei chieng sa na chu la vawituk hin hang hril ei tum a nih. Ni khat laia ei hang hril, Jinam Valley tienga ka zin zinna an mithi vui kha lang recommend nawk ka ti. Ei hriet sa vawng a na, ka hung hmasak khawm ka hril an ta kha. Jinam Valley-a an mithi vui kha lang hril nawn ka ti cheu. Tin sunghai khawm kha in la cheng rak nawl thei a nih. Jinam Valley-a kan zin zina an local committee le upa pa an insuol la. Nasa takin an insuol a. An upa pa ngei te rep a lo ven a, an committee pan kawtkhar bula sawn. A san chu local committee zu rui ei tam taluo ta tulai chu maw. Zu dawn an tam lei khan upa local chair khan a mawi naw thu a hril a, Pathien thu a hril a nih. Ama a ti bik chun hi pa rawk rawk hi biekina kan khawm a, mi hmu zat le hieng hin, committee hai chu mi an khi tlak ding ei na, a bikin ṭhuoituhai chu inrui khawm ei thaw ding a ni naw ti a hril chu a, kei ngat hin a mi ti. A du hmu ta naw ni. Lalbiekna khawm hril ta loin kawtkhar bula lo ngir ta. Lalbiekna nang hril zo a nang ṭin a. A dang kha chan tla pei, tla pei a. An upa pa hung suok char khan a bek a lo bek char el a. Thu dang iengkhawm hril loin. Iem a ti le mi ben a. Kan khawm zat a i mi ti. Kei mi mi ti. An upa pa hlak chu zuk sawm nga, zuk daw a, kohran upa chu. Hang insum deu thlarau a, hang sip deu a um tak khan a. An nu kuoma, "Khaw ta ni ka Bible lo chawi ta, thlarau a kawk, thlarau a kawk a kan tung an le ta pu ta." An insuol ta ni. Nunau an chek a, an kohran tlawmna sapa khan. An ri an ri, so za kel an insuol. A upa le committee insuol ta chu. An le, an inrem hmain, a zan lina vela khan. Iengtin le iengtin am a ni, a committee, a pawtupa, a suol lem ang deu a. An ngai pa kha hung thi ta. An hang ngaituo a, kan thlungna in tlanga. A committee an inkhawm a, a vuitu ding an hang ngaituo. An pastor kha, Umrang Suting, bial fang a lo fe, um bawk lo, pastor chut chun ni. An khawm hin ka hril nuom naw ni, kil tin kil tang pha kei na. Damdei khawm hi, khawlai suk kha invak rawn a. Hril lang na ke mi lo zu hril in ta ka fe nawk pha le, i mi suk mawl pho mi ti ngan ti ka ta. Khawm hin bo ha ka zu hril a ni. An pan sak a dun ka riek a. An hang ngaituo a, an to deu ṭhap a ni voi khat chu harsa an ti khawp el a. Kei khawm, ei mikhuol pan vui sien, mi ti ai sien lem chu. Thiem deu chun ka vui tho ding a ni, an ni dan na chun. Dan a mi an thiem chun ka thiem ve tho khan lei khan. Ei unau ai si ai hai an na thei da lo dingin. Dan ang taka hang vui khan nuom a. Mi kohran la hang vui el ding lak chu. A remchang si naw a, an tia committee ai chun. Ieng hin le, in insuolna khawm zan li lai lo liem ta an ti ni naw ni, nan vui el rawh, aman vui el raw se, an hang ti khan. To deu veng veng a, in ti le nil naw ni, a hung ti a. Ama vui ding chun an suri pa leng khawm a, sunai suni tlak leng khawm nan tha, Pathien thu ai hril tlangin, zan tieng vui a hung hun a, 12 vui ding a na. 12 khel met khan, vui dingin chairman-in, an ni an ti hil ṭawng khu, a mak khawp el. Thlanmual ei tlung phat chun, ei upa pan hun po po nei raw se, a hang ti a. An kan hang tlung a, kawrfuol mar deu tanin a dum a hak a, a puon i dai naw manin upa pa kawrfuol khawm kha. An sing bawk, a mar khawp el a, a mawng tam khawm i pum deu leiin a um. A hmel len hmel ve khan, zakuo dum a hak a. Ei Pastor Laltinkhumin va hak ruol a ti ang chi deu kha. Iemani zat chun an hung hak a nih. An le ama kha mar bik khawp el a. Kei lam chun a chin khawm ka lo hriet rak nawh. Ama kha ni diem a ni naw diem khawm kha ka la hre rak naw a. Iemani zat a hak an um lei khan. Thlanmual kan hang tlung a, hla sak le ieng khawm um nawh. Chairman-in, ei mithi vui ding kha ei upa pan a. Aman hun hung la sien la, a tawp chenin nei raw se, a hung ta. A hung tho thar a, thlanmuola upahai lai khawm khan lo um ta lo. Hi tieng deu a fal deu a lo va um, iem a lo va thaw ni lem chu ka hriet nawh. An thlak rung leia mipui an hnai rak naw am a ni ding hlak hriet thei ni lo. Ei hang inthlahrung tak tak chu. Kohran ṭhuoituhai khawm hi suksuol nei deu a ei um a, ei hang inthlahrung tak tak chu. Nupui a hlim deu hai khawm hi ei hnai ngam rak le, ei intuokpui ding khawm ei hel el hlak an kha. Mi ti ngan pei ta. Ama khawm an thlahrung deu le, a lo va fal deu chu ka ring. A chair-in thlanmuola zung ira, a hang ko ta khan hung inchawm tho thar a. A zak kep pangngai, Bible kha zak kep a. Inhmaw deu na fe tho thar a. A chan chung chu a zuk en a. A en len ruolin a zuk khik a, herin a zuk thawn. A zuk khik a, inher deu ngai. A lo hung chun ta kha. Hei ta. Voi ta ke. A hadam naw ta kan. Yo, nupui an an thei zat tak chu, nupui le nupui an inhal khawma, an inkhik el an le khik a, her an hang thaw hi. Nan ti be, kan nupui in na in hriet ka ring. An nan ti ni. An hang khik el kha chu an lan. Ieng an lang, an la thaw dan pangngai ang deu na. An hang khik her deu kha chu. A mi hmusit an inti nghal a nih. Kha khang ang deu khan. A hmusit am a ni ding ni chaw ti am a ni. Ang ti suok ma lem chun. Hung ti naw. Ang inrum deu la ta ni. A ta. A fe ma lama ti na. A ta na tum ta phing le. Khik a herin a zuk ta. A lo hung chun ta kha. A ta. A to nawk veng veng a. A ieng am a thaw ding ei dam ti kha. Ka ṭhang lo na chanchin lo ngaituo vai ti. A hung ti nawk a. An le, a to nawk ang deu vang vang a, a kuoma um pei khan. Lo ngaidam rek raw i ti. A ti nawk a. A Pathien nekin thu nei an ta ti ti. An le, a tawp ding man pei ti le. Nang a nekin i suolna ka hriet rawh. A lang si nawk a. A i buoithlak dan chu. A tawpna taka ka hung pha ta. Ei pahnia ei rel dingin ka vui. A zo ka ber. Mithi vui in hriet ta chuong chun. Hmar rama inthak ni, mihriem ei tam a. Mithi vui ka la hriet ngai khat naw ni. A rapthlak hle ni invui a chu. Zinam veli hai an. A lawm kan um thak naw tin la, an nui naw kan um thak naw. A ṭhen lem chu nupui innui he deu hai lem kha chu lampui khawm an la nui ngat. Benediction khawm a um ta naw, ṭawngṭai khawm a um ta naw. Ei zo, a cha tlangval an hun an nei ro hai chu ta, kan zo el kha na. Na deu a nih. Neitu ta ding chun, ka um lai kher ni naw sien chun Satan ti, ka ti ngam a nih Pathien zarin. Neitu sungkuo ta dingin a na ni chu ti. Hi ma kawtkhar bula a den hruk kha a thung chieng a ni naw maw. A thi hnung khawma lei thung a ni chu. Upahai hang ngaituo chu. Damna ei ti hi. Mi'n ei chunga thil an suksuol, ei chunga, kan chunga thil suksuol hai kan ngaidam angin ei ti a. Mi'n ei chunga thil an suksuol a. Vawin Isu hmingin ei ngaidam a. A dam chai tak tak am? A hun taka thi ka her la chung el chun maw. Damna la um naw ni ti chu chieng a nih. A chiengna chu a khik her tlat a ni naw. A khik her tlat lei khan dam lo a. A hnunga laibunga nung inkhawma palai nung intir el ta. Ana an palai intir kha. Rang lawm lawma inhmusita invui ding kha chu kan ni naw. ICI an thokin um ta naw kan ti. Dam dam el a. Chu chu. Khak hmu lo inthuk nghal el a nih. Setan kha maw. Hmelma kha a ki hung inhreu bam nghal el a ni chu. Kha taka khan. Anni khan thang an hei khaw nawk a. Biekin tuola a mi lawkna san kha iem a na. Suksuol iem kan nei a. Le, a ṭha le ṭha nung inthok an ta. A laia Isu ti am deuin. Keini team kha kan zu lut a. Rawngbawlna kan zu nei a, kan zu inchal rem a ni kha ti. Mithi vui khawm ei la hriet ngai naw leiin. A thaw suol a na. A vuipa upa pa kha upa lem a ni leiin. Tangka 40 le thingpui khai sien la kan hang ti a. Ama khan, a ngaituo, a ngaituo khan. Thung hun tawk an ngai chu ni ka ring ta. A hun tawk ni na hriet chu ka ring an ta. In ti le nel naw nin rawngbawltu, Pathien mi zawlneina ti chu se lei ti. Ana chu, biekin tuola ka suok lai mi lo lawk naw kan um chun khang mei mei kha ni ta naw ni. Pui dem dem a ni aw. Ei ti min thei naw na hi maw. Lal rawngbawl fe ta ei ngai ta khawm hin. Thin neia rawngbawl a um a nih. Er neia rawngbawl, annihai thaw el rilna a rawngbawl a um tlat a nih. Chuong ang mihai chun lawmman hmu naw ni hai. A chaw ni nan inrim hlak a nih. Ei thaw ram hi aw. Ka unaunu hi in ṭawng zing ṭawngṭai tai ma dingin ka ring ve le hung ngai lo. Kei tuk tin ka fe ni ei ti ngawt khawm ku kha a thlawn nghal a nih. Min thaw naw hai sien la khawm, mi po po ṭin hai sien la khawm. Aw, Lalpa ram chu ka ta a. Lalpa sin chu keiman nghat a ni leiin. Min mi thawpui naw hai sien la khawm. Ma khat, ṭhian dang nei lo pawhin ka zui zel ang hla siem tin a tiangin. Ma khat chau khawma lungawi taka thawtuhai khan ni. A chawna inrim lo ding hai chu. Hallelujah, inrim lo ding. Lalpan mi thangpui raw se. Sadrak, Mesak, Abednego hai khang en ta u. An sinthawna le Lalpa an sina kawnga khan. Zawlnei sikula an kai lai khawm ruol ṭha an hauhawm ve le. Kaldai varna inchuk a, sin an thaw lai khawm khan. Hmelma le ruol ṭha khawm hau naw ni hai. Ana chan ni tienga, a thawpui nuom lo. An ruol lai kha. An en chang naw, an en tak Pathien chau khan en zing. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Mei thuk chawk laia deng lut dinga. An chunga dan a um ta khawmin. Aw, khawvel tieng an en naw. Eini rawi chen inla, chawk lut el, mei chawka deng lut el ding nek chun, van phat pek mei mei ka ta, a rukin Pathien be tho ka ti, ti zo naw mei ni, a ti um ei ti, an lang tieng a mawi zawngin va thaw pek mei mei ka ta. Vawisun hin unauhai, aw, Sadrak, Mesak, Abednego hai chun, van Pathien tieng chau an en a. E, khai a Pathien chungnung naw chu Pathien dang an hriet naw leiin. Aw, an ti bik naw chun, tawtawrawt dam, theile dam, ṭingṭang dam, perkhawng dam, an hung kei pha ta. Milim Pathien hmaa inkun naw chun. Bang ropui lawm lawm de. Pathien lim hmaa, milim siem fawm hmaa inkun naw chun, a let saria, mei deng lut ni ti sawng mi nga ta deng lut in ni ding a nih. Lal thupek khawm an ṭi naw. Hallelujah, Pathien ropui raw se. An ta dingin lal thupek chu uiin hram khawm a sung naw, Pathien hram khawm a sung naw. Thei le dam, perkhuong dam, ṭingṭang dam, baza dam an hung mu ta. Milim pathien hmaa kun dingin an ko. Nisienlakhawm, ang an thaw khawma an kun nuom tlat naw leiin lalin order an suo a. Mei a le saria tei chawk dingin, a buk chawk dingin an suo. Aw, mi pali, mi pathum an ni leiin a ram sunga mi hrat an tlang a. Ei Bible-a chun an ziek ta nawh. Ana chu a chanchin ka tiemna chun a um tlat a nih. A ram sunga mi hrat an tlang a. Sadrak, Mesak, Abednego hai mei chawka hang deng lut dinga hang tha ne tawk chu mi hrat an ngai a nih. Mi hrat an tlang a, mi pakhat deng luttu ding khan mi pahni pei lut tieng le ke tienga thaw dingin an tlang a, mi paruk an tlang dawk a. Mei thuk chawk lai, a le saria ti chawka chun an hang deng lut a, mi pakhat, pahnia inzawnin an hang deng lut a. A deng luttuhai chu mei chawkin a lak an thi pei a nih. Pathien ram sin thawtu zotu hi an rem hlak a nih. Lalpa ropui raw se. Mi paruk an thi a, pathum an deng lut hai hlak chu Krista leiin an nun an chan ngam a, nun chan ngam han an um a nih. Hallelujah, Pathien ropui raw se. An chan ngam a, ngamna an nei a, mei thuk chawk lai an thawkin a mi sansuok thei a, a mi sansuok khawm naw ding khawm ni sien la, kun nawng kan ti. Mei an thawkin a mi sansuok thei a, a mi sansuok naw ding khawm ni sien la, kun nawng kan ti. Va ropui lawm lawm te. Chutaka chun, nang deng lut khan mi paruk an thi a, mi pathum khan ring suok ta. Palina hmel put lem chu Pathien hai naupa ang a ni ti chu. Pathien po po hai neka Pathien a ni tina a nih. Chu Pathien danglam tak el, Pathien hai po po naupa ni awm taka a var suit a inthuom pakhat a um a nih. Hei en reng renga lalin meiin a hmai em leiin hieng in ang thawn ka hriet a. Ang en a, ehe, iem a tin ta le, in deng lut hai saw. Pathum an nawm in deng lut. A palina hmel put zie lem sa chu Pathien hai naupa ang a nih. Inkhup an nawm a nih. Suit sa inlawn in ka hmu tlat a nih. Khai lal lungril a koi ta. A ngaituona an dar ta. Aw, va kei suoka va tir dingin tu khawm a lut ngam an um ta naw leiin, inring takin lalin, aw, Sadrak, Mesak, Abednego, in Pathien chun a ṭhangpui cheu a nih, hung suok ro. Hallelujah, Pathien ropui raw se. An khatin an hung ta. Hmelma in thim kulpui chu hnein a um ta. Aw, lal lungril a danglam ta. Sadrak, Mesak, Abednego hai Pathien pen ta naw naw chu a le saria ti chawk ning a ta, deng lut ning an ti. He ha. A chawnin an inrim naw. Ram mipui ta dingin malsawmna phurtu an ni ta. Krista ram an ti kei lut kep a nih. A be naw naw chu lal kut se ti dawng dam dan an dang ta. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Lalpa ta dinga sin thawtuhai chun in a chawnin an inrim ngai naw ni. A chawnin sin thaw naw ni hai. Daniel en naw kei ti. Daniel in ni tin Jerusalem tieng a tukver hawngin voi thum a ṭawngṭai hlak a. An khap a nih. Aw, Daniel, thaw ta lo dinga thupek a um khawm a ni ngei a. Ama khawm chu thupek bawsie anga ngaia umin, sakeibaknei puk an tla, sakeibaknei puka tlaka um ding lai khan, sakeibaknei puka tu khawmin an hmur an lo zu khit chak naw. Aw, an Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina an langna dingin ngam zata an lo fak dinga, Daniel chu an pek ngam leiin puk an tlak ta, an tlak tarin, aw, khai a. Lal lungril a danglam a, in thei ta naw zana. Sakeibaknei hai chu a ta din mo angin an nun an lem a, an bau an lo inchip ta, an ka thei ta naw. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Ngamna khelin malsawmna um a nih. Chuleiin chun, Daniel chu zan khawvarin lal lungril a danglam ta, inpui thei naw, inhma takin zingkar. Aw, Daniel, Daniel, i Pathien chun a sanhim che am? E, khai ka Pathien chun a mi sanhim. Sakeibaknei hai khawm chu ka ta dingin mo angin an nun an nem a nih. Lal kha tu khawmin tlang sam dingin an rawn naw. Tlang an sam zak el a ni kha. Daniel Pathien be naw naw chu an hung ti pei a nih. E, khai a chawnin inrim naw ni hai. Hi dam sunga ngei khawmin a let 30 dam, a let 60 dam, a let 100 dam a hmu naw ding tu khawm an um naw. Lalpa ta dinga sin thawtuhai an hlawsam ngai naw ni. A chawnin inrim naw ni hai. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Kei khawm tlawmte hang hril ka tih, a tlawna kan ring ve naw na. Lalpa kuoma ka ṭawngṭai a, ei unau RPC in um a, lo thei dan naw la, in thei dan ṭangkai khawm an chuong nawh, in lawm a lawm um khawm an chuong naw leiin, ei unauhai, a hming ei hang hril lei khan, pawl hming a sam hang ti naw la, pawl hming hi chu ka tuok tuok ka sam vong a nih. Nakie khawm khan ICI ka ti tho kha. Ei unau RPCI sikul ramhuoiin a run ṭum khan ka ṭawngṭai a, lekha pek ka ni a, zana unau ICI a inkhawmpuiin an fe a, hmun sanga rung inchawitir a, upa ruolin an mi pan a, damnaw le damhai le Pathien thu ho hril ho hlimin hun kan hmang lai takin, an hung a, lekha an hung pek a, ka zuk tiem chu. Upa Bieka, i lunginsietna kan ngen hi, i hriet angin, keini RPC sikula hin Setana sinthaw an lang a, Setana an nawk an ti ta hnung khawmin, Setana ni tuhin kan chieng ta a, ramhuoi sinthaw an leiin, tu kan ngaituo a, kan hang ngaituo vel a, kan hang rel khawmin, nangma hi thaw theitu ni dingin kan ring a, Isu hminga mi hung pek hram dingin, hi lekha i hmu ta ran thawka hung nghal dingin, Isu hmingin kan ngen che, an hung ti a, Upa Ralkapthang, Raldothang lem am a ni aw, a hung inziek a, chu chu kan hang tiem a, a mak de aw, kan ta, an naupanghai kha Hmarkhawlien-a kan um lai, an hung ṭhuoi a, doctor-a pahni kan hung ṭhuoi a, kan lo buoipui ta reng khan a, Nazareth Isu hminga, in hming hmangin kan lo hnawt dawk a, doctor-in iengkhawm normal an ti leiin, a silawk le daizin tui an lo pek a, chu chu an pek el a, an thingpui sisel naw khawm ning a ta, chu chu an pek a, zan sawta an hung ko a, kan zu fe, anni Hmarkhawlien-a mi kha pahniin a thalin an inzaltir a, thi dingin perin an inper a, khanga an pun a se ta lo khan zan dar 11 Lalronga, chu laia inhlawn dit pa hin bike-in an hung phur a, zan rila chun kan va tlan a, ṭawngṭaina kan hang nei a, anni sunga inthawk chun therengin a suok a, veranda ceiling ei ti khan, ceiling-in a kawp a, Lalrongakin hmun phina dit tawkin a hlap a, patlingin khang lawng lawng a hlap chu thereng kha, ter khawm a ter naw, a hrik khawm an thak naw, a hung vung tla banga, ban phak tawk chauin a um a, a va hip a, an hram a, a khek vawng vawng zing a, a va hip a, a hip chai chi chu kan hmu seng a, a kawlin an hram a, thul chuong thak naw a um zing el. Lalronga khi piengthar naw ni, tirko Zawlien kung khan an va hip luk a ta, va hip a, iem ka law ding la ta, a hip de ta khan ek bawng thumin de hawn la, ka ta bawng thumin a ek bawng a, a de hawn a, anni chan thaw a, an harel ta a, chu chun an hriet khan le khan hung pek an, an ngaituo a, khan ni ngaituo le khan mi pek kha, an mi pek dinga, ka hming an ziek a, kei ko dinga an hang ngaituo lai khan, unau Jonathan, Pastor Ruma, Pelte Rum ei ti, a naupa Jonathan naupa kha, a khawmuol hril lovin a chu a hung inlawk ta nghal el a, ramhuoi sinthaw kha, thisen ngawtin a hung inlawk a, theihril hmin duk, sukruot ang el hin an lawk a, chu chen beidawng em em el, kei a hming sam an niang ko vel khawm chu, Setanin a thei dan i ti kha, report an hung hril sa nghal a, hmun sanghai chun, Lalpa kuoma ka ṭawngṭai a, Lalpa, hi keiin thei ka nei si naw a, en ta hi, i ram ṭulna leiin, kan ram hi, Setana sinthaw nasa tak an lang tak leiin, sukrem ding le, sukbo ding le, hnawt mang dingin kei ditsakin ka um a, kei kan naw, nang i ni, mal i mi sawm dingin ka ta chu zan chun khawvar zakin ka ṭawngṭai ta, tawite chu ka in khawm a nel thei a nih. Ana chu ka hrietna chu har zingin ka hriet, ka ṭawngṭai a kan ruol ding ka hei zawng a, in mi fepui thei ding ka ta, a bikin AG ni leiin AG hai kha ka ngam a, AG ṭhalai hai ka fiel kha, an lo thei naw deu vawng a, tawpa chun tirko Zawlien kung kha ka va fiel a, an naw nang bekin siem rawh, sin ṭul sien la khawm, rawngbawlna ding, hieng ang tluka rawngbawlna ding ṭha hi um naw ni ka ta, nuhai khawm ka hril a, an phal ta, kan fe kan pahniin, tui hung lien a, tui lo lien khawp el a, tui hlak kan inhliu thei si naw. Vadung Kangrengdawr vadung hang pal tan ding laia khun, vadung hang phak hmasa tak chena khun, tui dil a hung um a na. A thaw ngaina um lo tlang tieng kan hang kai a, tlang tieng fe ngei ta, a ram a lo inmat chun, Kangrengdawr chu tlung tho naw mei nim ti khan, kan hang kai le rawl si ngawt, rawl si ngawt ram kan inhmang nawk a, kan kir nawk a, ana chu an mi ko an lei khan, nung indon dingin an lo hung ta, lawng lengin kan rim si em emin ka hriet a, ka sanghai khawm ni lo, ka nauhai khawm ni lo, buoipui dinga hieng lawm lawm. In vawt hi, ei ke khing tiengin paruk dam a hmin ei lak a, inven hman lo me chu. Ei zak hnuoia dam, ei ringa dam, ram hnuoi kan hang invak kha. Phai ram in vawt tam chu hril ruol lo a nih. Ka nekin hring in ti, phai in vawt khu chu aw, ṭiel per pur dam an um a, hring zen zun dam, hna ṭawng ang ang dam, an rawng dang deu deu kha pangchat a um em em. Luhai rak khawpin in vawtin an mi dawkin ka hriet a. Khuo kan tlung tawmin Lalpa kuoma ṭawngṭaina ka nei a. Lalpa, a tlawn chun hmin rimtir naw rawh. Ka thisen phuba bek hi lak ding a nih. Setan chu keiin ka thaw thei naw khawmin nangin i thaw ding a nih ka ta, kan ṭawngṭai. Zana chun an nang hmu char an thawkin kawtlangin tlang an insam a, ṭawng ring nan. Pu Biak ei khawm tlung a, EAC biekin a inkhawm ding an ta. Ko kan in RPC tieng khan biekin an la nei ṭha naw leiin EAC biekin a inkhawm an rawt a. Chanchin ṭha kan hril a, Pathien thu a kan inpawl zo hnungin mipui ka fiel ta a. In rengin hung inla unau RPC sikula, ramhuoi in sin a thaw an lang lak leiin a hretu vawng in ni. Nuhmei an sawisak ngawt khawm kha 16 an ni ta a. An sawisak dan case kha la zuk hril nawk ka tih. Mi pakhat kha dar 6 a pakhat an ṭan chun dar 6, dar 7, dar 8, dar 9 chen kha a ngai. Darkar 2 sung zat zat khan sawisak pei a nih. Chu dar 6 a inṭan pawl an um a, dar 7 a inṭan pawl an um a, dar 8 a inṭan pawl an um a, dar 9 a inṭan pawl an um a, dar 10 a inṭan pawl an um a. An ta dingin in ngaina um ta naw, hotu ruol an khawvar, an khawvar el khan ta a. Thi vang vangin an um a, a ṭhen mazu hmun an inṭan a, a ṭhen rul hmun an inṭan a, a ṭhen thereng hmun an inṭan a, khang ang khan, a ṭhen naupangte hmun an inṭan a, an ek in hai khawm fe ngamna nei ta lo khan, ramhuoiin nasa takin a sawisak, kan tlung hlimin inquiry thaw ka ti ka ta, Lalpan inquiry thaw rawh mi ti a, ka va dak a, an kan hostel kan tlung chun, an hostel tlang tieng kha mi hang inentir a, an hungna lampui Lalpan a mi inhmutir ta. Tulaia ei motor lam het tul ta hi te, a motor kena hrawn a char, a bel ang hin kan hmu ta a, a kar lak chu tul a, a motor a an tlanna lam, a bel ve angin kuva kung kar dam, hieng hin kawi nek nekin, an khawkhela hmawng chang tin zawn ta a. E, Lalpa kuoma ka ṭawngṭai a, hi hi ni chun Lalpa, iengtin am thaw ka ta, in lampui a ni chun, hi an in hin, hieng ruol hi an lam, a mi hmutir kha bel leia an lo sawisak a lo na, an lo bawl khum a, khawhri lam ti ding a ni chu. Awi a um ta naw nge, ana chu thudik a ni si. Ana chu lai chun Lalpa chun zan dar 11 le chen ve a, ban pharin, ka hmingin ban phar i ta, cross i phun ding a nih ti a, cross i kan siem a, an le cross i lo siem ro ka ti kha. Tu cross i khawm an zawm um ngai nen lo, RPC han cross in lo siem le, a sei lempui an lo zawm a, a nei chi naw dan chu. Sakhat ding a na cross hi, zawm fawm ding ni lo, a chunga paper hi an lo zawm a, a khanga mi kha ṭan dik a, an lo uksak rak rak naw khawp el a, ramhuoi khan an lo chi naw, an le, Zawllen Kung le Sarhmunthang le, kan zu duty ding a na ka ta, biekin tuol inhlanna, sikul tuol inhlanna kha, kohran po po le Pastor Lalbungkam hai rawi khawm umin, EAC tienghai Pastor Thuta Umpa khawm khawm umin, khang ang khan rawngbawlna kan hmang, kan hang ṭawngṭai a, na ke tai hla sak, ni khat chu hnena puon la sil ka ti, ti kha, kan ei sak a, ka ei tlang a, kan ei sak, kan ei lam a, tuol inhlan dinga kan thaw lai tak chun, a chunga naupangte kha, ramhuoi ma kha hung lutin a hung sawisak ta a. Tawk ngaina um ta lo, khawmuol hre lo, a khek a phing hung puom vawng a, a hmel chu leidar ruol deu thaw hin a hung puom a. A en an tak em em el, an tia an khek a, zirtirtu ruol peng thar lo. Ke Sagang phai tienga mi mani, Tuithaphai tienga mi hai lem kha an chi nasa ni, Rangte ruol kha. Rangte nawhai khawm, Hmarhai khawm khan chi ta lo. Beidawng an um el, a en ngam an um ta naw, Pu Biak, Pu Biak, Pu Biak an tai ni, sin thaw ding nei a ni si, nupui pahni kan ṭawngṭai tir a, khaw lak Nunnem le Lamsaka, Rangte pa nuhmei khu, ṭawngṭaina va nei ro ka ta, an va ṭawngṭai a, ṭawng hriet lo ngawtin an va hnawt khawm a, in va lu lun lawm lawm an ta, ar ek pachal rim an hung phi khum a, anni kha um thei ta lo hai, an thu vawng a, kawla um khawmin an thun ti ta lo, anni kha fe ro, fe ro ti pel khan ngai el, ar ek pachal rim an innam a nih, thu hmukin, a rim a se em em in rim se len tan va lawk ve na ti nga ngai lo, keini ban pharin Vamawng tieng kan fe ta, Vamawng taka kei ka um a, vadungte hienga, lawng le hienga, lawng rom intuok nasa taka ka ngir a, laiin ban phar ka ta, laiin tirko Zawllen Kung, laiin Sarhmunthang, ngir ei ta, ei ban phar ei ta, ei ṭawngṭai ding a nih, la khawvel ram an hung ka hmu charin, khawvel ram hi Lalpa le Krista ram, suol dona ral hnetu Lalin thisen luon an chawk, a man chau a nih, intanna fe ro ting ka ta, Nazareth Isu hmingin fe ro ka ti charin, Nazareth Isu hmingin fe ro in ti ding a nih ka ti a, zing ṭha ṭawn loin in ngir ding a nih ka ti a, an le sermon chang khan ka ṭawng a lo man suol am a nih, an hung a chi lei am a ni lo ding ṭha ṭawn an hung a lo innghat ta. Sir, Tirko Zolinkung le to kan ban kan phar a, kan ti khom chun Hmar ṭawng an hriet naw am a nih, an hung pangngai, an hung zing el. Kei khom chu ka sik rim hung por zak el ta, an ei tam dan lak te khong ne ka len, var a len a lenin hma hung thawi a. A nuoi a nuoi te, nuoi a kan nin ti chu, an tam dan chu. Gerasin rama mi khom ka nuoi a ka ni ti kha, nuoi chu mei mei ni le, khom iengzam ei ni nai tam a ni te. Pangzat um tak a ni mihriem rama chu. An hung tawk phak vang vang ro thlawna hang hawl phak dinga an um ta lai hin. Pathien hratna, Pathien tieng kai thlir a, Lalpa thlawnin hin rimtir naw ro kai ti ta a. Chu tieng chun Pathienin thlarauin a mi hung inthawm a, ka thlarauin Lalpa nia chun thlarauin ka sip ta a ti a, Johanin a ti angin thlarauin ka sip ta phut a kei khom kha. Aw, ṭawng tharai hung tlungin ṭawng hriet loin Lalpan a mi inṭawngtir a. Chutaka chun ṭawng hriet loa ban kan hang phar zet zet chun ṭawng hriet lo chun ṭi le a nih. A lien tak pa khan her kawi a, hip hip hooray ti awm takin ieng ri am a ni an nei a. Mipui insunga lo um ei lak chun a bang kha bang ar dal a na, a bang awngkar a far keng kung an thaw kha thlarau a hung a ni lo ta. Ei vang fe lawm lawm te, aw, eini lai khomin var hmun la, Pathien ka hmu chu rawi naw mei nin. Setan ngei khom var tir ka van chang hlak a ti kha te. Mi lem tumin varin an hung inthawm a. A nasa nasa an hung a chu, aw, lem chin naw, Lalpa lem chin naw. Ka ril chu chu ni chun, ṭeu len lei lak hnuoi a dam. Chu a zinga chun ṭeu len le thingkal tawk lei lak hnuoi a dam nunghakin an hmu a. Thingkal tlang kawl a dam, nupui papuiin an lo inlar a. Kan insem dar ding a ni ta. Hi Mizo bel a dam, ei Hmar ram tieng dam panin an fe kawl a, an khe rin van a urel a nih. Amiruokchu tampui tak chun khawvon an pan a. Nasa em em kei chauin ka hmu ka hril ni sien tiin awi naw ding a na. Amiruokchu Kangreng dawr hmutu tam tak an um a nih. Sikul naupang khom chu taka inthok chun chu sikul chu Lalpan a suk re a nih. Hallelujah, Pathien ropui raw se. A thlawnin inrim naw ni hai ti hi. Ka rim sikna le, ka zan khawvar ningna le, thisen ni dawngna ka rim sik an ti tawk an sawn naw. Ana chu Lalpa thilthaw inlangna ding chun, Pathien malsawmna changna ding chun, inrim a lo ngai si. Vawisun ni unauhai, Pathien hnung ei zuina kawnga khom hin, a thlawnin inrim naw mei ni. Vangduoi nel ding chauin nau nei naw mei ni ti hi Lalpan mal mi sawm pek raw se. Nau ei nei lak chu naw, ei vangduoi ta lo, ka vangduoi ta lo. Mi nauhai chung khang an na ka nauhai chin rung ngawt. An sulhnung suia thung ngawt, thung ngawt. Ieng lei, Lalpa ram ei thaw dan hi aw, an fungna khom an el thei a nih. Vawisun ni Pathien ram ei, rawng ei bawlna le, a hnung ei zuina lampuia hin, a thlawnin inrim naw ni hai a. Vangduoi nel ding chauin nau nei naw ni hai. E, khai a. An nauhai chun kuoma um zing lem tang an ta. Chun ieng hung ning a ta. Annin an mi ko hma khomin lo dawn ka ta. Thu an la hril lai zing khomin ka hriet a nih. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Chuong ang mi ni ding chun vawisun ni hin nang le kei Lalpa dawn tlaka ei hringnun hi ei siem fel a ngai a nih. Ei ṭawngṭaina dawn tlaka ei hringnun ei siem fel a ngai a nih. Lalpan ei ṭawngṭaina ngai tlak a nih ti hi ei chieng ding a nih. Katpuihmun commando nu hung a, kan intuok a, in tieng a mi ṭhuoi kir a, iem a na ka ta. E, tulai chu phone Lalpan a mi off pek a, off a thaw a. Ka hril po po a tlang khur a um ta naw reng reng a nih. Beidong e, ka ṭawngṭaina reng reng hi ka hlawtling a um ta naw, keima hratna ka nei ta naw tina a nih. Anni commando ṭawng taka, tulai chu phone hi Lalpan a mi off pek a, ka biekna tieng tieng hi a tlang khur a um ta naw reng reng a ni ta. E, kei khan thiem kang thaw a, kuta kang man a, so kang them a. Battery bo in i thaw a ni ti, kei ta. A battery um naw a ni, kei ti ni. Chu chu um sin ei vawng a nih. Aw, Pathien kuoma inlang ding khom hin, eini tieng a fel naw chun Lalpan a mi hriet naw ni ti reng ei tiu. Amiruokchu suol nei zinga pan ding chu ei ni zing a nih. Thil dit le mamaw le poimaw ei nei hai chu eini tiengin siem fel ei ta. Lalpa, mi ṭhangpui lo mi suol ka nih tia ei zo chara ei pangngai ei va thaw naw khan Lalpan a sel hlak a nih. Lalpa ṭhangpuina a malsawmna inlangna ding chun eini tiengin siem fel hmasa, i condition, i ngirhmun i siem fel hmasa ka ngai ngai a nih. Chuleiin chun a thlawnin inrim naw ni hai ti hi Lalpan ei chana mal mi sawm pek raw se. A thlawna inrim lo dingin thaw ngei ta, a thlawnin la tlan ta lo dingin, vawisunin i hringnuna sukbuoitu che le i hringnuna kaltu che, i hringnuna hlawtu a lo um chun sabak lam lo nangin i dit lai tak khawm ni sien la de hawn el rawh. Kei khawm ka dit lai tak nunghak ka de hawn tawp a nih. An lo. En tu, a hmel si bek bek khawm kan le chuong a chu. Nunghak kawla hang hril ding lem chun, a ṭha takin ti khawm khang sem lang cheu khawlam vawisun tlung hau naw tin ni. Ṭawng thiem ve deu ka nih. Ana chu Lalpan ka hmangai mi siem pek. Kei Krista sandamna ka chang a, Thlarau malsawmna ka dawng a, ṭawng tharaiin ka ṭawng ta leiin, thir dam khawm um ta hnung. Sawng ang thlarau an chang saw, sawng ang ṭawng hriet lo saw inkai thei a na, invetna ni. Khang lai khan 68, 70 bawr vel khan chu, Hallelujah ti ngam naw tam kha ti. Tu khawm ei hang hril sie dan naw. Tuin a ramin a mi phur ta, ei rengin ei Hallelujah dur dur a nih. Vana ti ding a rin hung ti ta a. Anni hi inkai thei a nih. An nung ti a ni 68 vel bawr khan. Ngaizawng ṭha tawk tak ei lo nei chu. Ani ni chun va ngai tlang pum puia di ka ṭha ka ti tak an san naw ka ngaizawng. Nangni a min ti tak sengin nei ni kha ti maw. Nei hnunga insir pakhat chau ka la hriet a nih. Tum ti ro. Vawizana Jakob kha. A nei hnungin an sir a, eini rawi ei insir ngai le, ei dit tak ei tlang seng a na. Min an mi ditpui naw khawm a, ei dit tak an kha. Eini khawm va ngai tlang pumpui ei en chet chet, ei en chet chet a ṭha ei ti le, khaw dam sung kha sak relpui thei dinga ei ngaitu tak ei tlang kha. Thir dam khawm a man tan san naw. Ana chu, anni hai ang hi, ei nei ding an naw. An ṭawng hriet lo khawm inkai thei a na. Thingpui dawng khawm inṭawm lo ding an ti. Rimsikna chu ka tuor ve tho an san naw. Lalpa malsawmna dawng ding chun. Nuom a awlsam dem a la kel chin naw reng reng a nih. Bungheia ṭawngṭaina ngawt khawm hi. Ni sari zan sari Bunghei Lalpan a mi thaw pek a. Ni sari le zan sari. Tui dawn a thieng naw, bu fak a thieng naw. Ka pa han doctor a mi fepui an tum tlang a ni sam. Ana chu tlang a ni sam phing le Lalpan ṭawngbau a mi phong pek a. Natna ka nei naw. Naw sien la chu doctor kan fe sin sawn naw. Chuonga ka dit tak ka hmangai tak chu inkai thei an mi ti lei khan khanga ka nunna lo buoi ta lei khan thir dam a nung inkir a. E, khai kan dak pupa kuoma, kan dak thak pa kuoma. Ani ni chun hi Lalnei a u hin sawn naw nung inphur tir. A Jakob khawm chu. A u Lalsanga nung inchawi tir a. E, le kha te chi te le. Ei inhmangaina hlak bo lo, nu le pa lei chun ei nei thei ta naw na, dan ei tling naw na, dan ang chun ei phak thei ta naw na. Ei mi hmangai tak tak a ni chun, zinga le a sukin lo fe tlang ka ta, nang Teulen tieng hung la, an kha chuan tu kei ta, Haflong tieng fe ngei ti. E, va khan ta lawm lawm che. Ana chu, mihriem dit tlang le ringawt kha Lalpan a lo dit chuong naw. Kei ṭawngṭai a Lalpa, a va khan ta lawm lawm de. Thlarauva inri a, ṭawng hriet lova rawngbawl lai zingin. Ka dit takin chuong ang chun a ti ta sia, hi Jakob pakhat le puon pahni hung tlung ta bawk a, iem lo tang ka ti le. Lo kawl ṭha la, an ti ni. Puon ṭha pahni le Jakob pakhat, Lalsangin hung phur a ni kha te. Nangni rawi nin la, aw. A puon rim, a Jakob rim kha in nam in ta chak naw tin ni. Krista zara ka tana kan hril mei mei ni. Mi chanchin ni sien ka hril ngam naw ding. Chu chu, kei ṭawngṭai ta ni, pindan a chun ka nu ka pa ka hril a. Nu pa en tu hi, hieng ang hin a, an nung inkir a, thir dam khan hung inchawi tir bawk a chu nunghakin, nunghak nu khan chu mi hung ṭhuoi ro lo fem ka ta zinga le. Nang Teulen tieng hung la an kha chuan tu kei ta tia, hi puon pahni le Jakob pakhat khawm hung inchawi tir a ni ka ta. Ka nu hai kan hril a, ka nu le ka pa chun, an naw, i ngirhmunin dan naw anga hang nei chu nang khawm thei naw in chang i ta, keini khawma ei nau upa takin a, thei tawpin dan angin hang mo hang lawm inla, in pa hai ram tin ram tanga um hai le, hang lawm inla i tia, eini khawm sawrkara thangna ei nei, ei pension a hnai ta bawk leiin tangka hai khawm, ei hang ngaituo deu chun a ta ka pan, ka pa lem chun a tawpa chun i dit phawt le va nei ro, a mi ti ta a. Hliem a min lau leiin, ana chu anni chu mawi zawnga ka rawn mei mei a nih. Ana chu ka rawn ding tak, Lalpa ka rawn ta khuma. E, ka inzak naw ning ang hril ka ti. A puon le a zakuo chu ka sia. Ka inam ren rawn a, ka ṭawngṭai a. Lalpa, ka ngirhmun chuong ang chun a ka ta. Ka ṭawngṭai chun, Lalpa'n a mi hung biek ta, Lalpa ṭawng ta lovin, tirko Paul a hung ṭang a nih, tirko Paul-in a mi hung dawn ta, Pathien mi dawn hmain. Aw, kei chu khawvel hi ka ta ding hem ve naw ma. Khawvel khawm ka ta ding, khawvel kei khawm ka ta ding hem ve naw ma. Khawvel khawmin a mi hem ve ni hung ti ta a. Ama lei chun, chu lei chun thil tinreng channa ka ngai a, ama leiin ka chan vawng a nih. Paul-an a mi hung ti a, Lal Isu ti hman. Pathien ropui raw se. Kei khawm chu rama chun, a ni, tirko Paul, nangin a rengin chan a in ngai a. Kei khawm ka nuhmei dit tak mi. A hming ka va zuk hril teu lawm lawm. Krista leiin channa ka ngai a nih, ka ta. Chutaka inthok chun a puon ka ngainatna khawm a um ta naw a. A zakuo ka ngainatna khawm a um ta naw. Krista leiin ka chan a nih. Hallelujah. Pathien ropui raw se. Kan rim ra vawisun hin Lalpa'n a mi sik tir ang sawn naw. Nau nei dinga tam taka chi thla ve dinga kan ngaituo laiin, insung ro hlo dinga kan ngaituo laiin, kan rimna ra, mihriem rama chun tak a ni aw, mitthli pum a ngai a nih. Ei ang hril laiin ni el ta ni. A hun taka chu, nangni rawi lem hi chu, aw, an harsa ti ding vawng in nih. In nei hi te. Harsa in ti ma nan nei in kha te. A harsa ti chu nangni le, kei a hriet ei ni. Nung ei ngaizawng ei dit takin a mi hung the khawm ei, kan tui el an naw a nih. San ka mara lai ka kai thiem naw, san ka rel khawm ei dawn thei ta naw. A hun tak tawng chan tak a nih, amiruokchu vawisun ni hin ka chanchin chu ka hung hril chu ni la chu, a thlawnin kan rim der naw ni, Lalpa thu leia kan rimna po po chu, Lalpa'n a mi chawimawi ve thung ta a. Hming po po a hming chungnung chu mi pek naw khawmin, Manipur le, Mizoram le, Meghalaya le, khawvel America le, Pune hai dam, Punjab hai dam, Burma Rangoon hai dam, a hmel hi Lalpa'n a mi siem pek a, khawvel hi dam hin kai tir a nih. Lalpa ropui raw se. Chu chu po po chu Lalpa'n nau hmangai angin a mi hmangai tir a. In rengin ka hmangai el cheu a nih. Damnaw ka hmu hai ka hmangai a. Thlarau sal tang ka hmu hai ka hmangai a. Lalpa'n hmangaina mi pek hi len ta lo a kan pekpui a nih ka ti hlak a nih. Krista ta dinga rinum tuortuhai le, Lalpa leia chan ngam a, Lalpa leia mualpho ngam a, Lalpa leia rimsi ngam a hi, a thlawnin an inrim ngai naw. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Ei ma mi thienghlimhai khawm a thlawna an rim an um der naw. Hi dam sunga ngei khawm hin, an lo hmu hlak a nih, amiruokchu chu khel tieng a, thina khel tieng a, na kei le aw, an inrim lawmman, ei sinthaw lawmman ei la hmu ding a na, vawisun hin e khai a, Lal ta dingin sin ei thawng ka ta, Lalpa inthawkin thil ṭha khawm beisei ka ti ti dingin, Lalpa'n mi mal mi sawmin mi ṭhangpui raw se, sinthaw dingin ei thahai, sukhrat ei tiu khai, a thaw a na kei le, rama la hung tlung ding a na, aw, inrimna ra chu ei la sik ding a nih, insir rawi ei ti, kha huna khan ka lo thaw ta naw reng a, kha huna khan ka hril ta naw reng a, kha huna khan ka pek ta naw reng a, ei ti ta nawna dingin, vawisun hin hun lawmum ṭha tak Lalpa'n a mi pek a nih. Chu huna lawm taka Lalpa le inhmu theina dingin, ei hun ṭha hi, Lalpa ta dinga inrimna ding le, sinthawna dingin hmang ei tiu khai, a thlawnin inrim naw ni hai, vangduoina dingin nau nei bawk naw ni hai, vawisun hin chu, vangduoina dingin nau ka nei ta naw, ka nauhai hi, mi suklawmtu le, lallukhum mi siem pektu ni vawng a nih, ana, Kangrenga, Kangrenga, ka zuk theinghil chu tio, a hming, a nuhmei a thi a, ṭap nasa khawp el a, naupan hin nei a, kan va ral a, kawt suol taka hang lutna, a mi ai saw. An nang in che kha, a nuhmei ang che kha, in taka ti em em a, en khawm chin taka ni. Zan tieng dam a tlan a, ka vui zo ta hnung khawm khan zan tieng khan, zana hun la nei dingin Kangrenga an mi fiel a, ka lei um a, zan tieng dam a tlan a, beidawng em em a nauhai a in a, beidawng ma le man that a tum a, ruol han an veng hlak. Nuhmei bova um kha rinum a thi ta lo. Zana hun an mi pek a, hun thu kan hril a. Ama khawm chu nuhmei len zana khum chunga chun a ṭhung a, nauhai a kuo a. E, khai unauhai, in nei sim ta ngei tiu. In che hin tak em el ka ta, fiemthu ang deuin. Keini kan rama hung inpem ro. Tu chenin kum 60 ka tling vang an ta. Kan rama chu nupa ṭang khel a um naw a. Ka nauhai khawm voi khat khawm an la hri tlang nawk a ta. An nui vur vur a. A zingkar chun ka hung ding tawmin, ana pu ka nei chu kan sir tawp a nih. A hung har deu a ni chu. Ana Lalpan ram a min hlawtir hi nau hriselna ram a na. Hriin chim buoi ta lo ei nauhai. Ei nuhmeihai lak chu puonbil inchawk pek ngai ta lo. 11 day chung khang an ti khawm kha a ṭul ta naw lo um vawng el kha lo na. Chuleiin chun Lalpan vawisun ni hin, ka dit tak, ka ro hlu lo chan ve lang khawm, Lalpan ka tieng kha mi lak pek ta ngaituo lungril khawm a um ta nawh, a hnunga lang hril nawk ka tih. Muolhoia rawngbawlna kan nei laiin, LDC pakhatin Lalpan hieng ang electric kha zan a hung inthim a, a hung thi ta phut el a, chu chun ka hmel kha Lalpan khawnvar hin a min hmang chun hming a ta, kei chun ka hriet naw a, khuo pakhata, chutaka chun kan rawngbawl lai, Lalpan a mi lo inhmu mawi tir naw ni, nuthlawi chu ni, a nau khawm chu thei tak el an ta, nau pasal a nei a, hang nei inla lem chu nau tlangval zuk nei el ding chu ni, hlaw tam bawk, lehkha mi hung pek ta ni, lehkha mi hung pek a, iemani tia, a inzak puma ka hung thawna chu awm naw khawm i ti thei. Amiruokchu ka lungrila inlang a hung thla tel pum hi. Iemani tia i mi hmangai ve thei a. Sungkuo insien hi nuom a ni chun kei ka nuom zing a nih. Nau khawm ka ta na, hlaw khawm chuong zat ka nei a ta. Ieng iemani hung hril cha khan lar lar an naw. U Lal ni sien chu um der ka ring a nih. A hmel khawm chu ieng ena ṭha tawk tak ngo deu vur el. Nu van tlang el neka sang deu. A sam khawm hi a chapir a buk a nih. Hmel ṭha tak a nih. Tarmit an tla ngai nawh. Mawi an tawn naw. Ana chu, a lekha chu an hang pek a ka tiem hmain. Lalpan a mi hmang hin, hienga lekha thawn an mi pek dam hi ka tiem hmain ka hang them phawt chun a sunga thu um ka hriet hlak a. Lalpan a mi hmu tir a, phar kher a ngai naw, a sunga thu um kha ka hmu vawng hlak a. Ni khat khawm, Chawnglenin lekha hung chawi a, kan bu fak lai tak, sakte kan kai tawm tak hi tieng hin hung hrawk a. Kha tawm tak khan lekha hung chawi tir a, a hung chawi a. Ka bu fak lai mi pek a, ka voi tieng ka lak a. Ieng thu am a ni ka ti le ka hriet le, u Tete hai in an sien a, a thu ka hriet naw ni ta. Ka voi tieng ka hang chawi le ka khi mang naw a. Ka bu fakna tieng, ka kut ka zuk thin phur a, ka zuk met a. Bu fak pum. An mobile phone, kar khat liem ta hnunga mobile phone chu ieng am ngaituo ding, an tak tak te ka zuk ti a. I ding thu hi i hril a ta, Chawnglen khan mi nuisan a. Lo phawrh la lo en ta la na mi, an kha suhai mobile phone an kha te ka ta. A zuk en a, an dik char khan, a mi en veng veng a Chawnglenin. Hi chen hi ka ti ta a. Tu khun hi mi zie ka hriet chau a ka ti ngei chen. Annihai khawm chanchin ṭha, thuhril dan kan chuk tir a, an thlarau, Lalpa zara min ṭhuoi tir a, thuhril khawm a thiem a, thiem an ni ta ka ti maw. Hi chen hi ka zui ta che a, khang thaw thei hmel ka hriet nawh. A ta mi en veng veng a, ti lo um ngei. A kei ni lo Lalpan hrietna mi pek ve khan a, chu unaunu khawm chu lekha thawn chu ka hang tawk a ka hriet vawng a, mihriem rama ding chun, ka ruolpa hung chawi pa chun a hming hril naw ning a, a mi hung pe pa chun, Pu Biek Kawthanung a nih, sing chu ka hlaw khawm kha hang hril ngam chin ta le tam a nih, a thla khat hlaw khawm kha, rawngbawl ei fe ding phat khawm, aman sin a nei a, hi Haflong hmuna in um i ta, khuo lei fe ding chang khawma, tangka hlak chu soisel vo, i dit dit, i rawngbawl pangngai ni bawl ding a na, Lalpa ran ruot ning a chen ta. Ka nui hin ta, ei ni, ei ne ta, ei him de ta, pu chu maw um ta reng reng lo chu. Ka din hmu a, unaunu, i thil lungril kha aw, tak a na. Ka mihriemna le ka tisa kha, cross-a ka la hem de naw ni sien la chu. Lawm, ka lawm khawp el che. Ana chu ka lo hem de tak leiin, lungsen a ngai naw la. Kei chu a kha tieng rama khan Lalpa zara Paula'n ka chan ta ti ang khan ka channa ram an ta leiin a thei ta naw a. Lawm i um khawp el, mi lo hmu mawi chu ka ta, chibai ka buk le. A thei naw tawp le, i lampuia inhrukna ding a ta gamsa mi pek a. Ka a ta chawk chawk a. Ana chu ka hung tlung a, ka pizawn kan hlan a. Ka pizawnin a lawm khawp el a. Chu chu ka hril kher chu, Lalpa leia ei channa rama hin, aw, voi khat chan el ding a ni naw, voi hni chau ding a ni naw, a rengin dam sungin ei chan ding a nih. Lalpa leia ei thawna rama hin, voi khat thaw el ding a ni naw, voi khat hril el ding a ni naw, voi khat ṭawngṭai el ding a ni naw, ei dam sung ei hmang zo ding a nih. Chuonghai chun ni, a tawna inrim lo dinghai chu Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.